Ok, assalamu alaikum jama. Ko adi kon taw premier mot ango haray ila weltani fans club jimbo madi parce que ça nani artiste jo d'abord ko fans be makko ben avant que mi wiwde mi do weltani promoteur be organise be ben mi do weltani d'abord fans club jidi mi do weltani fambe ben fans club jimbo ma jodorbe Sénégal ben e mo kala ka jodori wondo e der fans club mboma es mi wi donc mi weltano média ji ɗi parce que pourquoi d'abord min hilam Fel City Hesbo Rap une fois que morceau maɓɓe on média to ngama min miɗo Fel City ɗon parce que sabu hon non ko ɓe woli fi média ji ɗin kon sa yi en waɗi ɗo joni hunde wonɗo Belgique ma Allemagne ma Italie o daari en joni ko média ji ɗin wawata wonde sabu yo ɗum ɗon wonu goɗɗo ko yiɗuma wo kaka nder famille nder toon siko hunduko ko woni partagirdema ko famille on wawata famude fima mais so tawi tun ko média ji ɗin partage maɗa wawi wadde hunde joni adna allah fof hiya nden ɗon hunde donc si mi wiye fans ɓeɓen fans club ji ɗin ko média ji ɗi mi arta e mum après noon si aren weltanoɗen promoteur ɓeɓen weltanoɗen général Bari udditugol lawol par ce que ko ɗum ɗon woni udditugol lawol une fois promoteur jo wi Gambie o ari organiser Sénégal o holli déjà promoteur ɓeɓen Sénégal kamɓe kadi bienvenue maɓɓe yahugol organisa e nder Gambie si tawi kamɓe ɓe mari hen go ma rankil go ma contre go kanko déjà o holliɓe si ɓe wawata yaade ɓe golla ka makko kanko mo wawi arde golla ka maɓɓe lutti noon kamɓe si ɓe yawi ɓe golloya ka makko donc ɗum ɗon kay ko lawol janol non udditagol naafi hakkude makko kanko e Sénégal tun o udditingol lawol ɗo ko pays ji ɗin fof kala kandan ɗon hoore men musidɓe men no woni enen hawtuɓe ɗe golle o holliɓe ɗum ɗo no waɗe goɗɗo no wawi yiwde Sierra Leone ya organiser Côte d'Ivoire goɗɗo no wawi yiwde Libéria ya organiser à Côte d'Ivoire donc noon ko à travers o événement ɗo wonde yiwde ɗin programme ji ɗon hay si ɗen andinoɗi waɗe haray no wodi no falnoɓe wadde tawa ɓe suusali wadde mais oɗo ari o suusini en waɗugol ɗin ɗon piiji donc ngo on côté ɗon mi weltantomo ɗon iɗen mari kadi probléme goto enen jokkuɓe o culture ɓen ɗen jogui probléme goto probléme o joguiɗen on 3 pays e nder Afrique 3 pays kam siɓɓe men wonɓe wadde o affaire ɗo wontir ton ɗen jogui 3 pays ɓurɗi marde probléme e affaire culture men on surtout enen wimi e hion Côte d'Ivoire Sénégal Gambie ɓeɗo no jogui probléme wandanɗo hoore mon ono juude hay e hoore wonɓe fuɗɗade musique ɓen o probléme mo ɓeɗo mari probléme hombo Côte d'Ivoire promoteur ɓe aranɓe ɓen si winama promoteur ɓe aranɓe ça fait ko promoteur ɓe attiɓe fuɗɗade affaire promotion ɓen ɓe yiiɗa promoteur ɓe sakkitorumɓe ɓen ɗum ko probléme noon promoteur ɓe aranɓe ɓen yiiɗa promoteur ɓe nouveau ɓe ɓen alors que hayka football ji ko darten kon ko so tawi woni fayɓe goo no formede si oya équipe nawyi ɓeeɗa fayɓe formanoɓe ara remplace donc noon promoteur ɓe attiɓe arde ɓen ɓe yiiɗa fayɓe wonɓe formade affaire promotion ɓe Côte d'Ivoire no mari on probléme Sénégal la même chose ɗo Sénégal promoteur ɓe ɓen nakko yettonɓe ɗo hara ɓe wondi ɓe dardirde fotta salmodira hay goto falaka yideoya goto hollata goɗɗo boddi Sénégal no jogui on probléme ɗo so tawi minen artiste ɓen haari meɗen takkade yetagol ɗon ɗum ɗo hewti kadi waɗen feccude ɗon ka hoore par ce que mo huuli guite feccata hoore pullo Fouta ko ɗum wi hewti ka yettodiren gonga kam promoteur ɓe aranɓe ɓen Sénégal kamɓe kadi ɓe yiiɗa promoteur ɓe sakkitorumɓe ɓe exemple wono promoteur ɓe premier ɓe wonɓe Sénégal ɗo ɓen ɓe yiɗata wano ɓe nouveau ɓe wonɓe arde impose o kañum kadi fi formagol waɗugol affaire promotion ɗo mais anda noon kon woni probléme maɓɓe o donc mais on probléme ɗon no ɗon
Gambie la même chose Gambie ino promoteur jo Gambie go e nder promoteur africain fop ala momi weldi ala momi nabidi ala momi hidindiri ɓuri oɗo parce que une fois mi déplace ay famille en Guinée ɓe yaka makko ɓe wona 2 mois 3 mois ɓe hota une fois o déplace ay famille makko on Gambie ara ɓe yarata ka mawɓe maɓɓe ɓen ɓe yara direct ha ka an ka galle ka am ɓe wona 2 mois 3 mois ɓeymito ɓe hota andi ɗo na promotion wona ko nene goto yagal mais au nouveau promoteur joɗo e fayɓe go kay no formi ton yeeso o ɗo e promoteur ɓe go avant kadi oɗo arde kamɓe kadi ɓe yiɗidira ɓe hollidirta boddi hakkude maɓɓe donc ɗi peeji men ɗo tati no jogui probléme si ɗum ɗo ñawdaka hara yiɗen jokki culture on nde wakkili ha mais yen tori Allah yo yaaru yeeso ko Allah yo yaaru yeeso kono haray Allah kadi yo yaaru yeeso donc hay média ji ɗi ono média ji ɗin tigui média journaliste ɓe ko duwaɓe teddinede par ce que min mboma eno promoteur ɓe ɓen ɗo nano ñamoɓe jooɗi mais si événement no wadde ɓe mi acciti hakkille an e mum ɓen ɓe mi teddini fi mum ɓe mi duwa teddinde fi mum ɓen ɓe hakkille an jowata e mum si ala ka waɗede ko metti ɓen ka nder événement sondo kala hay silan jogui micro haray hakkille an ɗen no frappude e média ji ɗi par ce que média koko yoton no woodi anduɓe important média no woodi ɓe anda important média ɗum no woodi anduɓe important média no woodi ɓe anda important média artiste jo normalement so tawi ɗa andi golle maɗen hiɗa andi golle média ɗa andi golle promoteur on si événement no wadde média goto e promoteur ɓe tato darnama ɓe wiya ɗettu goɗɗo e mum yaada e mum ɗettu mo média on yaada e makko acca promoteur ɓe ɓen ɗon pourquoi promoteur ɓe ɓen e minen artiste ɓen promoteur si événement no wadde ko mbuuɗi ɗin ɓe woni ɗaɓɓude kamɓe on leer ɗon ko mbuuɗi maɓɓe ɗin ɓe suuti pourquoi ɗettantamo média on ka wonɗa ɗon ko kanko wonma senditude par ce que nden ñande ko woni wadde ɗon kon en déjà tu es reçu une fois que janggo samedi ɗon yiide ɗo mboma soit mbuuɗi mboma ɗi wiranoma ka compte banque makko walla mbuuɗi mboma ɗi naɓanoma Western Union ma mobile money o hendike mbuuɗi makko ɗi promoteur kañum kadi noon ñande événement ngon hino jiiɓi tun est ce que yimɓe ara e mbuuɗi ɗi naadi ɗin hetto ko ɗum ɗo woni probléme maɓɓe o nde ñande nene ala baba ala bappa ala ko est ce que mbuuɗi komi financé kon hettoto par ce que sa daari ka promoteur organise ɗo darori wo ñande événement hara leggal dande ma kono juuti tun mo ƴeewde tun si heewima si heewani o faami promoteur ko ɗon woni ɗum affaire o média noon an artiste jo nde ñande a hendinoke mbuuɗi ma ɗi hiɗa okkede mbuuɗi kadi ka wonɗa ɗo ko on média ɗon kadi wonma senditude fiyo goɗɗo go janggo wonirɗo Allemagne ma Belgique ma Italie yo on ɗon yiye kadi onna o yiya ko golluɗa kon onna lan haton jine oɗo ko ɗum simini média ji ɗin no duwa teddinede mais kono hay onon média ji ɗin kadi onon ancien média on yiɗa nouveau média ji wonɗi e ƴawde sakkitorɗo ɗi iɗon jogui on probléme ɗo sago mon na yon yiw média go no formi himo ƴawde hande kadi kala ka heɓirɗon poyen mum ka on média ɗo ñoƴƴete hara fi makko yaltata hiɗon woni prêt hayso ko mbuuɗi financete on jonnayyi fi yo financé ko média on ɗo ñoƴƴe hara ko yaltade no waywa exemple minen artiste ɓe fewdiɓe ɓe fewdo sayi ɗo inneteɓe ɓen ɓeɗo no doganede ko ɓeɗo wona ɗaɓɓede ko ɓeɗo addata fiya marché e artiste ɓe go wonɓe ɓawo amen feƴƴuɓe ɓen e artiste ɓe go wonɓe formade ɓe yeeso amen minen ɓe wonɓe hakkude ɗo kadi minen kadi min hollidirta boddi minen kadi min yiiɗa hollidirgol boddi wollidiran en gonga pourquoi hande sa daari ɗo joni a tawa wano min mboma aduna on fof nonnede mboma fottugol ɗo e artiste jogo wonɗo formade ƴetta 200 000 francs CFA ma 150 000 okka mo inda en yaw ñamoya e restaurant ma ɗuma ma soda coñci hino ɓuuri mi ƴettude o mi joɗɗinamo binda mi winda texte hara hakkillande no tappa tun a windana o tun o ɓuure joni ko to woni probléme ji ɗi donc o probléme ɗo enen culture surtout fulɓe ɓen iɗen jogui o probléme ɗo ko waɗi noon hami tuusi o point ɗo ha ɗum ɗo fof mutoyi sa yi enen ɗo en tumbodiri enen ɗo fof koyen fayɓe e nder o affaire mais no woodi attiɓe en o affaire
e nder Sénégal ɗo bien sûr wono ɗo wiri ni kamɓe atti addugol mboma nder Sénégal e beela on sayi ko ɗo honno ke stade Iba Mar Diop min jouno ko jaarendi ko jaarendi voilà ko mi joui premier koko jaarendi min jouno mais no woodi promoteur ɓe goo kadi adiɓe ɓeɗo e nder promotion ma hay siɓe fuɗɗodi promotion hara ko ɓe laamiɓe hande enen ɗo enen wono minen ɓe fayɓe ɗo onon mawniraɓe amen heccuɓe men ɗo en duwano ka tumbodirde ɗo waɗen conférence de presse wono oɗo jano hara duwayen ɓeɗo duwayen jammalal promoteur ɓe ɓen hara duwayen jammalal tawaka e men ɗo hayso représentant maɓɓe no ɗo Saliou Leymiro hara tawaka e men ɗo hayso représentant makko no ɗo ko ɗum andoton kamɓe ancien promoteur ɓe ɓen ɓe yiiɗa promoteur ɓe wonɓe e ƴawde ɓe sina ɗum hayso henno hakkude maɓɓe hen ala hakkude maɓɓe e artiste ji wonɗo arde o hayso henno hakkude maɓɓe hen ala hakkude maɓɓe e média ji arɗi ƴettugol image ɗin donc mi sikkano wano ɓeɗo hande ɓeɗo ɗiɗo e mara mawɓe e nder promotion Dakar on ɗo walla anduɓe piiji ɗin ɓuuri ɓeɗo mais fi honnuɓe jaɓali arde tawde e enen fayɓe wonɓe fuɗɗade ɓen e enen faalaɓe andude ɓen kamɓe anduɓe ɓen ɓe arali fi yoɓe andi en par ce que voilà haray no woodi ko waɗi donc so tawi woni konngol ngol woodi tusɗum on nder ga haran falno ka nande miɗo yaafini mais si probléme ji gono toon so yewtodira liɗi kadi wawata moƴƴude hakkudeji men haray mi anda ɓe si ala e darde en direct par ce que voilà mi anda siɓe ala darde en direct par ce que mi memi point on tun ɓe ƴetti o to direct e si ara yiɓe ka lawol kono ɗum ɗo hawrodiri voilà donc wono enen ɗo en hanano wadde conférence de presse wono oɗo hara ɓeɗo tawa kay on conférence de presse sen waɗi conférence de presse jano wano wa oɗo atti ɓen fuɗɗade affaire on ɓen tawa kay men ko ɗon laaɓani on poyi onon wonɓe wadde fuɗɗade ɓen e menen wonaɓe waɗanede ɓen haray ɓe yiiɗa avancé sina ɗum kamɓe anduɓe affaire on ɓen arta holla en honno affaire on waɗirte ɗe wawi wadde ɗo joni goɗɗum ɓe yiya e nder conférence de presse ko waɗɗen kon tawa no woodi ko manki no woodi no duwirano hara kamɓe ɓe to si tawi noon ɓe binde men num ɓe holla en ɓe na ɗum ɗo manki koni donc haray mi ƴettuno konngol ngol ha ɗo ko heddi kon onon média ji ɗin merci beaucoup charge on kadi téléphone ji ɗin e caméra ji mon ɗin prépare ɗon aron tawtidiren ɗo e samedi par ce que paga e ala mi yetti noon comme sakkete joude Dakar ɗo ko ɗo honno ko grand théâtre mi wi chargé téléphone ji ɗin fotten grand théâtre ko yiite ha weeta ɓay fotti grand théâtre yero tawanoɓe no andi pari nde mi winoɓe ɓe prépare yiite nge ɓe noddi nge mi naɓay nge aduna allah fo yino nge Dakar on wi ko ɗo faala ɗon inchallahu e samedi yo allah dandu tana yo allah dandu ko empêche en tawata événement men on wawata wonde kono chargé téléphone ji mon ɗi inchallahu dimanche e lundi haray Afrique ko fi ko feƴƴi Dakar ɗo ko woni wolde si allahu lanɗo jaaɓi merci beaucoup